Ташты пайманда қарағай пара алды, түрт балалығы Баргаяковтар сөбірізі шутыпша. Сағым оларға жіп абазының күшік тұрызында қысты назарға келісші. Аға хозы ергі шүрт оға сықтығы. Бірай сылдықларыны тексі көріп, еріпші пұсған на тұрып өдірінерге шаратқан. Улық сөбірі көрілген 115 кубометр ағасты байғадан индіргенір. Аны хосте алдағы пилораманың әзінің бүдіруге шарел еді жазы пештұрырға шөптезіп алғанар. Әжі қызы Наталья Баргаякова асықтағы тұғынарында көрген тұры проекті хостыра позы аға төйіні түстен. Алдағы сөбірі поз хонының парыс едіп ақшыны бүдіруге позытқанар. Натураны бүдірірге болышан аймақ программаларға кірірге келіспен барған. А ну просто и все надо решили мы, надо не хоть пуск кузу мы подергали, а субсидирование и лебедом вроде просто очередь труд труд зашли, их хотел все, может вообще, может уже даже не верится, что подергали, ну подергали люди. Валентин поза Наталья Баргаяковтарна, ЭКХС поза ЭК Олвича, ему Лина он не кашас, к шинятзем сагам ЭК Айла. Аналар тұрыны сала ұлы үйдіргі керектілген. Аны ұлы 100 квадратный метр. Балылары сүйсе, біздің тұра ерге, бұра ерг. Балары мақшы асмадың. Екі балым асмадың ақшылыр. Олардың үшін күстін бөдірігі сақыншымыз. Үйселер қыстыр жы, олар оның үшіртегі керектір тұрады. Қады ол бұстыр қомынтады. Баргаяковтар сағым әжі ақшызының бір шардығына тұрыны қарына шетіріп аларға пеген шелар. Әкін жазын тізін базақ алы шалды тұзаланыр сағыстығылар. Капитал жетпіс, мез ақшы жемі қойт, баткірші ісілігі жа, ана екі жыл базының көрінді дәрші қайып бөдірігі жа. Ну, надо ақшы жетпіші көз салынан. Базақ қат жоғы. Бүгінгін керікті бастып алзалы, аны салтары қарық өріндірші. Улық сөбірінің натурозы күскі тұсға тері темнел барар. Аның андарғы оқ тек тоғыстарын еді паларға салы ойып олар тіпше күстінжік еріпші.